oyo moni metinye etano bono nache kwerera ali ikiranirie ase nchira yobo ikiranu kegima nabo igari arengete gocha goikiraniria abamenyi be county ya Kisii nara liaya na endenge nchokieye gosenchira kieye arengete gocha goikirani onsi asa abamenyi be county ya Kisii akoro kwa nera Simba netaya nera tubata iga ase studio ibitaseni byonsi pibuno yo minta batabiri byechi radio byechi TV na korwa sensemo ya online platforms toko barega nia asenchira ya bene moikaranse moike kiagera yenere nkwa na mutanyora ndirinde naende ekeroto gocha gukora omwaka bwechirwibere na merongo ebere nebere Chenkuru kwa MC Dudus na nemerongo ebere netatu Natalia ebere bunateba Sara Otita asiri baga goze konyora riba korwa sumugava na bwe county ya Kisii mosque Paul Simba Arati moncho murigereria no moncho motegereri ntore no munyangongo okorere mirimo y'uburaria asigeka kimya kemenge nani gakurwa asiriro baria gusi abange mu manyete unakorwa Ango Fred Obachi Machoka no ari na intugaiga igotwosebere governor ribaga ndeturamwa arakwani mugusi asemarago bayabono elinde tumaye kogendera ne chinkwana chitu no mugavana bwe county ya Kisii mosque Paul Simba Arati Ango Fred abagusi mwensi ase mwabeta na bakwanira imbia more nche na gokire kwarigani gugaiga enenga kinta na konyora ase miaka yonsi na beire kobo muraria nenga kibuneye nenga kiengia egekogera enerenga kina omerane na barari ba minto bare ase ensemo ya Gusii yani Kisii County amona Nyamira bare gaiga na baraba nyorire ribageri ukwana ne umugavana njenko batebya no monto beire ase oborarie myake menge ndatebe nga ncheno yo mase bali babeire abararia korwensemo ya Gusii ase myake menge nonya na beire nga tindikoraria ase Gusii yo ndega li Nairobi lakini ncheno nduetega igo nde buno yomo oliya bagoteba yasege swahili nga wadao ose yasege songo stakeholders gekoera no nyiboirega no nkineirega Gusii naende Gusii na ubande bankineti igekaron komera abana ba minto barasoburaria naende banyorire ribagaria bene koburio mugaba na amaboria igento ndabatebye bana ba minto oyo no mugavana Kisii County nabwate abantu bamoete chikura na babata moete kobono ekaratangaze tunga obeire egavana ya Kisii County abantu bali bamoete na batamoete chikura igo babete abantu baye n'abantu abo umugavana oyo akaba oyobo igo bono mwanyorere ribaga ryo komoboria amaboria on behalf y'abantu bali bamoete chigura na bali batamoete moreme mumuboria amabori onsi gekwera amabori mugochikoboria taria yaino na y'abantu ba Kisii County batanyare konyora ribaga ryo wikira umweshimiwa Governor Simba igo bono ingakie mwanyorere ningakiengia na ende nchengo tebye mugavana nga kwaremire ekorokurangirie media yonsi bache kukuboria maswali igo kwabeire omonto maremu umanyete nga nobori kwa maswali ande atari amororo lakini ole ready batebya abantu ba Kisii County ikiwa akorera so mwako oyo igo enda gotebya songo don't let us down na inu abantu ba media don't let us down because tware enkwanengia etabwati bo bebonde bwansi na ende bwateganga yoko build Gusii biamono sana omonyankongo Ango Fred Obachi Machoka uyu no munyankongo ukorwa iga Gusii okorere mirimo y'uburaria senga kintambe
bono omwanchu murigereria ni otugukwaregania asinchire nde ya bene no mutegereri elinde tuchake nkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii omosike Paul Simba Arati nche na gotebia nkuru kwa MC Dudus no itokubwaterana nere Chenkoro kwa Sara Nyarangi ontita mwanchu murigereria mwanchu mutegereria ndonsia sotubwatetikorwa ikaranso ike ikiagera ne nkwane gochokorwa somunu bwo mugabana bwe county ya Kisii airanerie onsi alio bwenerete kumanya asenchera iyobo ikiranu twanchere aseribagari yao ikiagera naye no muntu bwingencho toligeretie korandonsia simole twanchere tumwarigani mugavana asenkwana yemo aseyemo asichinyumba cyo barari chonsi chi radio nechi TV na bali bonsi bagutubwata gwetera senchira ya online. Karibu sana governor. Ndiye muno. Karibu. Ndiye muno Nyarangi. Yes. Karibu sana your excellency. MC. Yes. Ndiye muno. Karibu sana mheshimiwa governor. Litangani na botogo kwa edeke yemo uramukwa ni mugusi asaberete marogoba yabo. Litangani ndete ngireli bageli abene mkwani abantu baminto bonspi bali mototegerete bali motoligereti asegusi na isko ya gusi ndate tebanje no mugabano ino nindi no mugoko lero nkwane n'abana habari aba toteba ninkitwanyali gukora nkitoko kikokora naende mechando kieroro naende ngituranyali gukonya abantu baitu igo nindi ne umugoko monene gukwana na inurere marago ya lero no mugabano ino nindigireti korora na kweresera abana inchi bonds una Uncle Freddy akwana bonds bali bangete chikura na bali batangete nande ndote yanga karibu abantu bonds bangete chikura bali batangete n'abantu bane igo bonds ipine no mo kubakwanira emarago bayalero bibono sana mheshimiwa governor uchakira chinkwana chitu cha lero ayekwabero mu bunge ase constituency ya Dagoretti North memo chio Nairobi ase chitamu wetania yemo kwa balira ase bunge nene ya Kenya tima itinga ntaba utike kwaro regati yoko bo mu bunge na ko bo mu governor neke maenenga na bero mujumbe mu bunge we miaka emetangani 5 litangana beto mu councilor tigantebe ngansirigao na beto mu councilor kabere ngachankaba umujumbe miaka 5 2013 goika 2017 na ende nkanyara kuchorwa elia kabere 2017 to 2022 a constituency nenke a constituency ya Dagoretti nenke lakini ndaba akiyekura nabange kera ne eyere a town gati go say city ito capital city ito a constituency nenke neye a county ito nene e bwata chi constituency kianda igoto kunyerengani na constituency ne bwata abantu abangire kinaende mwete nabeto mujumbe Nairobi Nairobi mechando ne mengeroro oburai nobo kongu kolengana na gaiga oburai wanka gaiga nobo ngao kubwa buliwe capital city ese kisongo tote aba challenges chire a city ne chingao aiga ensene poetak tibika ini a city ya Nairobi igonde tote anga esmono obyambulinga nimba the experience kelikia umucho monene na bono e county yetu ya Kisii mnerengima mheshimiwa governor timaitinga a system kwa gutumika yoboraye ekara kwa lenge Nairobi ine kero ole buno mu governor bono a system ingo korere osega agete ngake elia Nairobi a system ya Nairobi na wewe kene kere mechande menge eroro na bibwenche kubika na yankaga none yankaga iga no etebuati ibirera nyinge mono naliria Nairobi eyene kanyetake kubwe ya Nairobi igo emechando eri Nairobi ne menge kubwe yere nkaga besa ne nyinge Nairobi na abantu ngokora bali biashara byabe binge na gaiga n'abantu nabongo kora bari ubulimi bwabo bonge igo ese chinchira ibire
Nairobi nere different na gusiga iga nande gali umaete bono abantu koregasi abange osomochi oli omonene n'ekikabira chonse pi mpaka ekinde gi abantu kuruisiko yenza aiga n'abagusi bamintu tukugamba na barovu n'ekikabira kinde nk'ekirororo ase county yaitu. Yes. Mheshimiwa Governor bono tuwarule Nairobi burayi bw'obunge bona ino mugavana bwe county ya Kisii ugake ruchikura ugachorwa n'abamenyi be county ya Kisii kobo mugavana ukabere ase county mwako yo mwali nange metinye etane guchikoera bono timaiti Mheshimiwa Governor nge gwakorire kero kende kera mutige omumenyi bwe county ya Kisii kale no mogoke kero tugukora mwako yo 2023 endete ntebenga itangane ninta kenkwanere kregen te kemekemo endo twanyalire gukora kuri ubulemi kisemi amache chipara obuchafu na obukorelie gasi abantu baitu igo onye omoche niyo nganchire ngoransira ase amangana y'obulemi litangane pi obulemi nabwo omoki our spinal omokibo egete kyomugongo kyomugusi obulemi nabwo tumanyikane tinabarobo no eno obulemi buroboke lakini obulemi bwaitu na bwairira abantu eskuru na boeta abantu betegasi igonga ekemana nkelinga obulemi obu lazima tonyole ngakitokonyara ko bwagacha chinchira nanyale kubwagacha obulemi obu na nachite nanyola tegasi kegendrete abantu baitu nakirende ebintu ebingi na chi factory cha chikawa chia kwete nchia lengoro naende ne chia kwete kurukale amauga ali twengosumeka talengoro lira balieito konyora lia twalire sumu erigoro mono osendi bwate sumu erigoro mono boigo no aneli to create ntuma etinchiro kingi yago tategerito go chatwana libali abantu koroka brokers abange chi avocado chetu chisese cyarenge koli no embono nchigende takoli lakini na abekire emikakati yoko make sure nga chi avocado chiri chinyingi gitari kogende echiro nkonyara chire gosiewa aiga ATC ndende ngansire igoro ya amauga amauga mna naso eto abisi nanyarte koligia Pyrethrum Board of Kenya bale ali nakuru tukabeka chinasari mtu atagete twirani amauga as chinsemo kiri cyange ko kosumekwa yarenge ko nyaribali masaba nyamasibi kiamukama yesusu nyacheki magena enseyo ntu abegete kinasari abale mimba irete embewu mnabono ndengerete bono mnato kwana igembro na yatu enyinge amauga yanagendete kwama gendo yakabere ase amangana ya matoke aiga stolega iga ATC ntu anyolete e factory ya wente cross guiga kana jite nanyolete kende nkiale ngoro machine njale ngoro mugabana olio ntanganerete nanyalete kubeke machine yororo lakini machine ye tialenge okora gas investor yalengo oromo gusti kuruku mabiria mugakoyo ngataka ngasoke kuroro nkamubekera liberera sana nkamdenye matoke tuli kugura sababu teyo factory ye koberaga mabiria wetera nabasani babo ate kurungumbu na nyara kwimukie factory akarusi machine kiri cyarwete Europe akagenda America ayichinda akoikuru China natogo kwana bonoiga mabiria kurwe safe factory ya matoke nkoro osiare umugati weli toke nkoro asiale chi donut nkoro osiale kangumu nkoro osiale obosi ne amasaba ali ya matoke
nkorosi ale ndagira yekyombe bono iga abantu nkukora bali ebintu ebyonsipi aiga ATC lakini oyo ne investor yanyalire kubeka kibesa kyaye asigasi elia kabere avocado ndaitote banga kerona alenge ndaitote ngaliri na alenge mumujumbe nanyolete umusaada no musaada yeka nanyolete na decide tinga abantu baito gusi basumeke chi avocado gikoro kwa hash avocado na ntemete karibu 1050 gusiengima ningena ntemete na bali basumekete umwaka 2017 18 bono nkoni bali avocado ili hash avocado lakini chi avocado jiri chinkoro nchi abwate mechando ekegere chi kogunda bwango ichibwata amacha amange e factory wetera aba British mbaye nanete eros gugaiga karatu achete naga asete abantu ku British High Commission bakanyara batwachi machine chiri cyalengoro investigacha mnangu kuana lero abantu aba Swedish abamba toyete kigali kianda kiregali e constituency kire constituency ne bwate gali gusangirira chi avocado lakini gali kinjaja gutumeka esenge nje abantu boke ba decide koleta chi avocado korunka wocheti siga na avocado chiri egento chigo kolerwa echi komitwa chigo toba kwalengena chiagunde lakini echi komitwa chiaso kya mabuta echi nyeni amabuta abasubati bakoroseri etuki cosmetic ama ebintu byonsi pia bangina bakoyaka amabuta ya avocado narakorose lakini mabuta haya tarikoni ku Kenya yarangi mabuta tarikoni ku Kenya kera nturiko nyara konyagura abwate ligo onsi pi akogenda Europe na nyarolire no akoba packed egaige 85 soktora amabuta kuroro ntorengeretinga e factory eli nenkake ntogende tukugamba n'abantu baito tororenga ntunyare kubeka e factory ende nonya ngochibo machoge gose bugirango yechi avocado cheto tubwate chinkoro cyanyara koneli ororo okay ongono chasini ne mugambe watabire igoro ya mafuta akomitukoro ase avocado ande takoni gugaiga Kenya kwa it's very expensive igakoni gu Europe no tumanyi gusumanya mwanchu murigererio kurigeretie ekerengo kingani na gikomitu asoto buna bono iga ekiagara ntumete nga gusi ntubwati avocado enough ntubwati mugonde isaine ase chiri mwarosirie kerengo kingani na kikya mafuta ntaitote banga bono ige season yeye avocado nchiyo nchiri nyinge chiro lakini kuri umutinyo kabere wekumutinyo gatano chi avocado nechi nyinge sana bantu abambali kunyara ko ando the whole lot ya avocado tingo nyara goteba chitani renga lakini na mafuta amangi kere ba korosi gaiga erie kuruku crude oil banye pick kurugaiga baira nechigali chabo mpaka thike sifa wate gento ke kuruku refinery asibona bakurusi amafutari yo mwelio pi bama yakonyaona igo ne investor tali ntuto invest ne account lakini investor twetelibaga o kole biashara n'abantu baito nima yatenga igoli ndirigiya nesenge ncho chiro ntra tune buya alright okay lakini nima yateke manenga echiro nkobere borongo alright watarabuga bana turenda somutimoko asini ngomanyigwa abali batutenete kurwansa mailing ati turenda somutimoka ake kurendo mwanchu muriga no mwanchwa omotegarari nkwira na tore asegekeke kirbusyo
oncho muligereria no moncho mutegereria nyoranga ne kwana yeye maseye muno mugavana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simba Arati igagenderete gutwerera biria anyare ko bakagokorera muno mugavana asigika kyo mwako yomo ase county ya Kisii. Mheshimiwa Gavana gukona kwarenga igoro hiye factory ya avocado na kwanyorera investor ibona ya rosiria mafuta ko rosa avocado ayakale koni wa chinse chemaiko mutore ko sawa Gavana ogenda subwango eline rira nyara guto bangire bibyonsi gwakorera subwako yo nganchere atarasuka usataraenda bosyo mono okwanira igoro ya matoke amona avocado na mawoga tumenye tugose abalimi bamabere barabwo nakyo balengerete Gavana nimbo mwenge and I'm happy wante nimbo mwenge ko sekregento ndadote banga IGTC kana chororo ntu arosi nanyor chombe 35 na ATC ko agriculture training college which is center ewente ko somya abaliminga ko wente ko tuga etugo yabo bose obulimi bwabo igagento kero ekemenkiringa ki asama ngana ichombe na mabere ntukaneti koimukia chi dairy chetu kana so yete na te dentro kwento konyore gento ke korku Kisii fresh na ikerantu bwa tembura tubwa tubunyansi chinsi aganchiroro igo sababu teyo tutatwalira amabere isaine na endo mufano umuya lazima uruga iga ATC igondo taito kubeka chombe emia iga choko sokia mabere kwanza akoni guno ne town iga torosi yogurt inere program nimbegetse se budget chibesa chikorosi amanganayo ento ya kabere kando na chombe coffee coffee yeto ose kawa yeto ntobwate 59 factories na 59 factories chonse to achibekira ensemo koba a model ya seedlings to kwenana ntwaena na chons 39,000 ebimelia bigo chikoba demonstration farm asa abantu bakwenda basomere kire factory and nona achilonchiga yo wasambangana yobulimi nintaite nkwana egento kende kengencho mono wetera European Union ose European Union na World Bank na anyali rekwagacha chichiro ibere chinene pi ese region yetu region ya Nyanza ngima echire ya mere maran eyende kaba magina echire etubwentrosi chisako ose cooperative ne ya magina nebwate esako ose cooperative ko oboroso oboroso ibwenerte egende gole chinyeni chiri gororo abangina gali byo bonyo ebakone ligali litkolirima chinyeni cha susana lakini bono twarosiri echiro ya magina asna abegete 48 million echirelia ntobegete esolororo 25 panels cha solar tukabeka amachororo tukabeka enyombe nkendu ase chinyeni chiri chigocha chabe kororo cooperative ekogora kurwa sabantu chibroka chiri chirugati alia said that abantu baito onye lino kubako ni shilingi 50 na abako liyo ni shilingi 200 ne cooperative onye iko nyara konyoni shilingi 500 na biko nyara konyoni igo echire nere maran nero 48 million ne echire erete amachi no wale tobege chitangi cha 40,000 liters chogo sibichi nyeni chiri ntobegete pack up you know generator ya solar echinechi chiro ibere mbwende kolonch lakini litanga ni chi cooperative gilas manda achirosi chibe nchiba mna chiri chinkoro and chisareke nyamache na nyolete umugabo no etete na roseti echiroro nonye yabwate michandake ntogende tokonyerosi ebe ya tumegete karibu milioni 107 lakini nindengeretinga nkonyero sinde ebe ya nyamachi nero ya handle amangana ya matoke kurwenselia
Right, mbia mono governor sokwerera iguru y'obulimi. Yes, na ende nabo tugusuka sobwange kyagera chinga kina chiro chichiko kogenda buguka msidudus. Mheshimiwa Gavana naona gutokanga kero kinde urakunire nsemo yobo chenu kiagera bwango bantu akorora kogoko chitaro bakichia gafra butuko gati asinyagitari ao tuarogo korete system inya yo koena na mariogo chia asinyagitari na kwandikinga abarwire ngonyoro bara mariogo ibono erachi gukora kero kinde abarwire gutanyora mariogo na gutuma gujya chemist gite chia kero kinde chia banyane konyora mariogo timo tinga kero kinde system ye gusechi system ichikwareta chinyi ya senseme ye chialetire matunda nde ase county ya Kisii eke maana nkelinga kekero na achite na nyorete ensemo ya afya ya rwalete uburwire obonyene bwo libaga yanko rwalia ya wente ya rwalete lakini na ningogete ne chinguru na be kirase asensemo ya afya bose health litangani na ni Kisii budget ya nyektari esenge njige tanga na amaliogo bono kire kwota ngugura tura amaliogo atali less than 30 million na amaliogo aya nkonya tumatole gochikera health facility embwata chi health facility 161 chi dispensary level 2 level 3 level 4 na level 5 ya itogaiga chi level 4 chonspi ndaitote yanga na teneneti abantu kubwata chibeza cash nyagitali bantu baitu na akanti ngamba agenda bakane cash nyagitali ekera cash no bwibyo bonge bwarenge ndaitote yanga nyagitali mnaito ya level 5 ekero tuate neneti pi abantu gusangira chibeza na koboko ama tukayoge ndoro ko unga gaire cashless ekegera abantu bawakana wetira mpesa ose pay bill number kana jitena nyolte nyagitali ye ito ya level 5 ya lengiga etugusangira milioni 47 ase quarter kana chenchi obotenene libororo oboye bugaswa etugusangira milioni 180 lero enyagitali ya level 5 ya ngosaba chibesa ku executive yachi kugura amaliogo mbalio eba kugura baroboka abanyene amaliogo gabo abantu bali bakora amali gasi kututia abanyagitali boka inko bakana bale emocha linanyorete malia nanyorete umuntu gakure akubuli gune bitamba obekugochie fridge milioka na kikwaro chirete chinga kichinde mpaka emebere ya ngoro konyo ya gundire ya ngoso kya makonde gendo kiange kebesana lakini korunseli abantu mugaso igoro bakagenda nkareta abantu abaye lero nabukuragira galia esmoche nabukuragira galia kogende tukuganya mubiro ugo obe cleared o achikoga chwa sako gacho chinyagitali chitu umuchando munanyore mpaka abarayi bande bale ngoro umuchando munenga kya malio ga engoika aika a dispensary osaika level 4 bagenda naende barusi oro nabanyagitali bali bororo bande kunyonchi clinic cyabo ntu abwata mutinyitora era ntu abwata amalio ga ituga koni wali magina amalio ga aya na yali ngase a chemist kyomurayoyomo igonga amalio ga yatali bana inji bakawaida baenkoiba nande nabarayi baito barengi koiba baira sechi clinic cyabo lakini ninde no mogoko nga abantaba abakurumyaba na isire ko basiekera njira yabo ya isire konyere ya mono konyora ne ngalere lakini ningendete ko bayikera kona aiga linaso etobisi omwete inje n'umuntu azimyo ne president Kenya kwanza na kumitisana nga kinkonyara torora ne kernate betunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kira kiangirete ditanga ni State House nkagenda kubulia president ngaki Kenya Health Alliance Kisii konyora twairwe n'abasongo balia 500 billion
500 billion na serikali konyo yaete lakini konyo rambu netra eta ese cabinet kana umira na president ritanga nipi na ndenta gete ekikrokinda ete kubate no bolemu kero to umira na bichati yale ngoro iko mundu tama eto sina akolreki na chiroro elia kabrenka umira na president elia gatate kero tuagamba nera agante binkaleta abasongo bari ko Manchester University na Liverpool bagachi tukagenda oro tukaigwana gatatenga ngwanjira nali chibesa chiri lakini tari kuja gwanjira na 500 billion agocha gwanjira na 150 billion ekegera ntubwate university na Maseno Masinde Mliro Bomete campus neroro na Egerton chiko ira karibu chi billion ya 200 ejeito tumayakonyora 60 billion. All right. Kero okora bwatira bu governor samangana yoba chenu gwatebire enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ego kwanyorete bagusangere 47 million baikire 180 million. That's almost a profit ya 130 something million. Nataka kubolinga na kichiko kwa limirimo lakini ngweke kwira nelinga kero kende ngwe akana bale aninko barabara maliogo nataka ote mwanchumo ligerere no mwanchumo ligereria gosomo tegereri kero kende ngaki procurement ya maliogo gokorwa anena sinyekitali ya Kisii Teaching and Referral ente tote banga Kisii Teaching and Referral Hospital yebwate department ya procurement ingine amalioga haya onsipi etokunyagora koru esrekali KEMSA okobeka list KEMSA amaliogo gosene 200 KEMSA ya supply eliogo litayo KEMSA tabwati ekobalikire badenga maliogo intokolitiki toyo mwawa gendesi chi contractor gose chi supplier chirichire ese framework program mwa pikyo mwa tomorrow chi quotation ba supply amaliogali amaliogons nkemsa akuguru ase level 5 level 4 na andonsi tokwena alioka kuguru kando na alikemsa takoletiki etabwati ikiarali chiko na boligoteba igo nganchere saro traga na mushimo gavana ngwa kora chitali chiabo tuchoko enda sinyagitali timayeti amagoso kwanyorete ngetambukiro kikwairire naende kero kende no bwato mu waziri otendere tamangana yobo cheno ngaki ata yetale konyareka na bwati amangana aya ukagenda kubwati ya mu gavana na egento kende mushimo gavana amangana garbage collection ko tugute ubiye ko collected ya county ya Kisii yale to muchando sana karore kale to muchande ngusana ne kabakurise mu Kenya tieko ekero kwaire chisemo chia kari na chiro chyo tukarora abamenyi beseme yuba koleto muchando timbatinga karo kende kwanyoro lichibu lyo muchando ndati konsanda jibu litangani ugonjukana kwane senyekitali na njo mugavana liyanda ndindiete libe sana ekegera abantu baitomba menyeto sobotaka naende ninyorete information mapema ngaki amalio wonko ibwali nyakitali abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisianere ngatebu no na malio batali gokora tali kwena abantu abe na daitentali butukomanye ngeki amalio gonaro abanyakitali mbaroro ekimaene mna na onjukana te nanyorete mechande menene no enyakitali genkanyora abantu bakolikeru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika malio gonse nabo bwate chemistry isiko yenyakitali ngateba muntu ndi bwensi okwenda nyagitali kago tebugulyogo ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo echekose ilyogendrolo bikoli ebirero matukaya malyogo elyogo ranyo ne limoli tayo gaiga KTRH level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati elyogo mpaka umurero mwenyene tumanye na abwenete na ayakwete onyo ukwete nkikiagerete no munyagitali otamwete lyogo ligya eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobokurumi na service delivery y'abantu baito babwene
Igo bintu biri ngokora nagenda nkarono ne kinyagitari chinde emburego tuime. Kinyagitari chons mine chinyingi especially level 4s. Nkogenda nyagitari nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndemo atinde. Abantu abamba konya no mwe results nga IT amanyinga ase machine how ko results nga abantu abange na abaselere kurwigas mu waziri najite nga chenjo mu waziri abantu abane lero nabo konyora kaliga iga mambi muire gali kernaro lego sengo konyara legas ostari konyagas na bali batari konyara naba debito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire gukorera abantu baito iswali ryo buchafu yes MC no manye tenga obuchafu mbwa wote mechande menene ali mate nyambera none nyagitari abantu bangocha banyo ali kuba kuruwese elimu suli nene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali MC kange kwande congratulation ikera ntu asigeta asali lero nkorostole park gali abantu bawo nyagitari baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemu to batenga ya nyoko bwato bolemu genda koti totebu bolemu no bwao kera maskara mubwate neyo bolemu asali lero nagyale ntu aleto bochaboli tukaboleta gagetise itani ntu asinye tungaki tokonyara komane cyo bochaboli na mpaka bono nturabo manage buya bwensi lakini ntu igiteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri kobunda na biri bitali kobunda na chianga masakara kando ogendrum rogorogaiga aiga somuga koyobeka factory ya matoke ngosambali chichuba echi cha plastic orusi amauta a kerosene aliye etaya ewokera igogende ga nabo konyora amauta muga kolia korosi korwese chichuba chiri obo buli boko gunda borobo etoko botinde kemitinye tano bwabo bwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini rero nanyo ali rube rero abasonga swed program mbacha tukagamba na barobo banchiranire go ikomutinyo kane ngo twabale machine bakugora koru India ikonyara kurusi bo chabulia amasakara kando bo chabo kugunda kando chichuba kando na nga kichiko processed igo lero ndio natebune manager municipality ko Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye ubwe town ye yoka neji town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje we umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo abakonyo watu akole na mangana yo chafu yes pia mono sana governor sokwera chinsemecho togende tukuno kwanira emasemo bono ninganie turaso sensemo yechisemi asobwango ekiagara chinsa chite chigendete kominyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntu arora se enkwana yao ase omoyega oja muhuri asensemo ya mosocho kitutu cha south ogatebanga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanyoreta obisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi ase chiwodi chemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi ebi mbigo rumambi abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange baukona iskola batenga ene propaganda na bon commission chi wording ke kera na bonda nyole timanya chance ogende wodi ya masimba ekrasi kiagachi ebrasi bibere ogende wodi ya gisusu ntwagachi te krasi KCD ogende basi central ebrasi biagachi roro ya ICD ogende bugitaurio ebrasi bya ICD biagachi ogende wodi ya magenji wodi ya magenji rero ntaitengena na exam ebirasi bitano kemo bya koliru
achari omu MC ongasire nchiko bironji ngateba ntagete kwanza kera ngochiko bironji mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya Moticho ward ere South Mugrango Alright. ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoletiki kitayo macha tayo ebi nebirasi nanye nabwate bichakaiga inu nabaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo. Thank you, Mheshimiwa Governor. Ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi goitani mye mu bya ECD. Timati serikali ya etete ekere yalenga bisi kitamu bire birasi birenga kwanya leta kwanya bagache. Etam ya etete ese myaka 10. Yes. Ntatote ba mba koleto moki mba rosti birasi 81. Bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende goikumuti nyuga 5 limu mwaka ugocha. Okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baitwa abake bali bakwibura bono na bali baleni myakemeke akogenda ECD na endente ntebega education tell devolved egendo yo can to godina kirokyo ni ECD that is standard 1 that is standard 2 ECD nasari chito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center. Ana kiego nyarekana kwa wakolera magendera ya talimake lakini toko nyororo bot korwa se the control of the budget but watange county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasabara ibande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi. Kama yana litangane nyarangi tiango tevinga kibaba besa teyo ekoire na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achari to apply kuru Nairobi na besa teyo ekoire na ntotatumia toti site ntotumia miaka 5 yonse chibesa chi account ya Kisii chonsi ipi no chiri account CRF account ye account ya Kisii then go example Mugavana Turkana ekeraso etobis anyole te chibesa konya chitatumeka 5 billion chirororo account na chia ansere gas umugavana Onarok na anyole te karibu chi billion ibere aya imoka kaira 1.5 billion akagole birakta 98 bono bikole majipara ntuma yetu twaje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene deni yetu anyolte kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekera igasi yabe nyinge yalenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale nde korukunya rangi Simba koko jochirige sikire ntogo chinyora kerna aso etelitangani enaso mere tunabantu ba intelligence wandengas I governor umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwa kanole pending bills chipara 73 njikoliri tuakana bononga tinko nyara kolinga korese chipare chonsi pinchirichi nkarosia committee yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligoteo. Bakaligere claims chalengo roli tangani chalengi cha 1.3 billion. Ekerobacha ga ATC bakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekerobaso key results kiabo. Bakanyora chibesa chuka tubwende wakana is 231 million. Chire legit. Echine chibwende wakana. Bakolete gas echinde nchiroro chikolete. Lakini umaite procurement to kumna ichi kono enelimo. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kero sign a contract minutes lazima chiboro.
inspection lazima yaboro nabo yoranyo gwakorete para Okay. lakini tuchiti okore paperwork tukunyara wakana imocha ningakane inje ngwendechera nanje tingwanja kugendechera esengenje abantu batakorete gasi yabo bono nakio gochiko bakora abantu abakorete gasi legit governor na bari batakorete gasi legit igayo na mamacho batakere ko bechera kolingana na erichiko bono nakio koro tofautisho manye bari bakorete gari legit nakio ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bari bakorete gasi bakorete gasi masakara talibiya amasakara ababebiya twarigirira ichiko bari bakonyara ko igasi bakorete neri ichiko ngo banjira olire barabuna botarabasoko bakanekera amasakara bakorereki abeire lakini umuntu okorete gasi tabwati contract igasi itakorete tiyo eri neri ichiko eri bekene ngarero tobatenga ki kwabera umusaja nobo umusaja toko lakini mheshimiwa gavana ngotenga lero kabo mukungu toko eri nari richiko lakini mheshimiwa gavana esenge jondo chiko kwagenda mona sichipale ichi kenda omuchandole no bwate contractors abange naende nabo bakorera samanga na bending bills torabakana contractors aba gusaba nyakonda aba nene mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakorete emirimo yabo wikera n'uneta kere negasi abenyinge bagokora maintenance mheshimiwa gavana sumugwikano umunyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sakogenda otokonyora kere byasomo gwekana ngakiura chumanya ngana roseti epari oseta roseti secondly bagotabamba bwata masakara na inde chiweze chiabo bagwakanwa ne serikali control budget na tumaliwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya AMO agataka bwerera ayo mu governor ngankiriteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbire tumetenga comment ya oneli singani ndete kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka korumwane intebe nga tindi wakana dichi control yu wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba korte gas nga muntu na korte 2015 2016 2017 2018 takanwa narali alengi inkia engokora you know abantu mba kanire abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mbahakanete 2021 mbahakanete egento kyane nkobuli nali balenge abake of course abantu bande mbara abantu chi contract anjire chingi ya bake bairanira chi contract bande ngagabana gaki gente ke kyara masakara ta bete ta lenge bya na ande ntuma eto bokora mbwalengo twiranire contract gakyae anjoto egasi to compensate gasi twakore namdenga ki genda obidi oigwe gasi okore na ndonye kole injika kicha indoche gasi yakore kandre neke manenga umuntu okorete 2016 pali ite korete ki tiyo lakini amasakara naro onya amasakara karoro awakanwa ngumuntu nakorete obo benga ki abantu banda amasakara abantu bakane 2016 na 2013 ande bawata amasakara batakite ande bakanbon ibolie por 2030 umuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata aboli tibakana igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara Okay. contract ndio zibwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara Okay. a contract bagenda banyore na pike contract yao naacha na photocopy nanye bekaga iga igoroga nalike bintu byane lakini igoroga iga a contract ye go koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi pi Okay. yes is ebwate is analyzing it bonds barangeligo because it's they were committing a crime by doing so ndo barangeli twatenga yonyo gutakite nabo kubuli kuna abantu bago ba beserikali igento kirongera ki contractor onde bwensi okorete gas chi contractor chinde chinyinge aba bokororo cha bande
babwata mangana mange muchando monno ngaki mbali banje tembeo embeo nande ngento kiego governor na montara kumenga kwewe kana sana mere egasi embeo tigangerese embeo egasi embeo nkieke bona embeo nelinga aye watu tebri na teb pare kuruku Simba Arati road ko kwenda kulie pare kuruku Simba Arati bosine wodi ya Monyerero pare ite koleti teyo lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere kuruku Simba Arati mo egega Monyero ngayintu anya konyewu igo muntu oyo igenta akore na masakaruka bagite bakarosi ikine kibango kora okay no ine gabana na bora nyota amanyite okay ebigasi yango kole ngana abantu aba bobisiga iga ikiana bo mate kinga kinde binde bigokora ebintu nakire koli ara isiga iga nabo go isaranso obisi umugabana tumaye tinki abantu baba bakora nsa igonga chipara chinyinge no tiga chipara okay chi laptop neji ekitali bintu byugosira chabere supply chim emerongevere entry ras maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na Arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop kejigeje laptop ejinji koltiki chiyo chi camera chikagorwa ntu abwende ko tware studio ntu kabanya no account camera sinji koliki chiyo lakini umuntu nakanire 4 something million obisi nero rasi ya enkorosi walianga na EACC e perimeter ya 4 million ogendo ororo ne wae bekiroro inerbo nembeo nere ito de ngantu waka na mbeo ero yebo bana gavana na kiyo wacha waka rabanta muigwana ne so that bamanyengonye process nere ko bwati gwa bamanye waka no chibasi chabo bali bakolete gasi legit of course na bali batakolete legit na baromba maitenga nkibago chigo kolerwa go chibosio nga kibono okurusia ekerengere likero ekebe asegati ya banyakonda kero kenda abangi baba komachi ente kitangani tu atabiri contractor cheito nchiringa on the wens obwate claim naro state desk ya stadium office ya nesere bakaleta mne libaleta naende chikirem chinde chinyanchi acha mata barengete toigolere bono naende ngita kende kyo koragira abantu aba chi contractor chirichi abwate claims nchaletete kero chaletete chigaisaransanse chikaorokiwa kiro omonto akabekanza ntwa pigeti ntwa piki kurwa se presentation ye liba akolete 198 million chirichi aling on borderline nga monto yo gento kemo ngia sign rate mna beta advised by the senate again nga monto yo oranyo ne document ye moyo keta signed ne engineer igeme chando ne employees vane lakini bintu biro contract onye teyo no ene chi contract chinyene nchimayet ondo tabwa baba ninga governor na akolete para kinti bwa the contract nimbwa to muiri ono yomo okolete chi para chi arenge milioni 12 ekera chicha anyora ere ineligible ka ndinga kingo kora ngamde itegerera tingu wakana no chobe tata no chobe mama ekiara ngu wakana chi milioni 10 choke chikongiranga nani chingirechera mwako yakabwate sabali akagenda okay mheshimiwa governor hasengi jotoile kwa ende break ya kase edaika yamo ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi kero kende don't you think nkoli ya chire na kero kende koli chama gendera yo lengete gukora se county ya Kisii pending bills nchiri koli cha gas nchiri koli cha gas eke maana nkiringa pending bills ine onye gas ya kolekanite ne gas ya kolekanite tra kanwa ibono wakanu weka eganyite yakana lakini amagendera ndons na gendret chi project chinya nchigendret chi para ntogendret ko igora na igorete chi para wiki mambi ko igorande igo nte konyara kolicha okolicha weka ne chibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wanja chisoke gasi etakolekanete ikiyoka alright aso wangu governor to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngincho chinga kinebiro nto konyara kubuli kera libolyo kolende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chioka ase county ya Kisii engima
aba bande ngai bagochira na kibao kora tigante bega twanchere twenda sense mayo matimoko tokumanyiwa gari nga tigwira ne ribori eritukorwa aso mutimoko. Thank you sana mheshimiwa governor asiga gide kai komea sana nengora natura tiatoka tonyale amatangazo kurwa sibita sini vitu au mwancho murigere no mwancho mutegereri na batugusaba nga tuchiandari kigera nkwira na tole asigeka egekekere bosyo nyuma yo kugenda asibita sini vitu asingencho yokonyora amatangazo aliye biashara nyora igotore mase mokurasa magacho a ATC asibita sini BHTV nechi radio na online enkwana masemo kurasa mugabana Paul Simba Arati kwirana turasegeke kekiribosyo tubaisa gusukana nyangake.
2 1 2 1 2 1 2 mic check check. 1 2 1 2. Don't test the mic, please. 1 2. Okay. I forgot to talk about the bursary in education, and it's something that we're gonna do. Okay. Mwancho murigereria no mwancho mutegereria wibita seni byonsi by'urubongo rw'usi niwo tukira na sensemo ya kabire kiro tugenderete ni nkwana ya bene no mugavana bwa county ya Kisii Mosque Paul Simba Arati bakwareganira naenda sensemo ya kabire kiro tuguchaka chingwana nchibona butambe nkuru kwa MC Dudus na nchini nkuru kwa Sara Nyarangi ontita tuli no mugavana akwerera alia akorire asega kyo mwaka oyomo endubna tochi okoro mwaka o 2023 naki agoche gochakana enda omwakonde nararia ya goche gwikirania otwereire asoboime ali ikiranirie na enda ali agoche gwikirania senchera yo gwikirano kigima karibu na ende gavana Mbia muno. toiranire korwaso mutimogo. Thank you. All right. Liboli ndire tuyeba ase sector yobo chenu no mwanchu murigereria no mutegereri onginyoire twakwanira igoro yinya gitari ya Kisii teaching and referral lakini tweba gukwanira department ya mental health korengana barobe bagoteba kero kende ebitande bire bike okora limboli buya ase sector ya mental department I think kerangere kya ukereke Enta dote banga enyagitali ya level 5 SCA ikirebono nindino manenga nkoberubya bono iga no ena mangana amacha yange michando on the mental issues ntubwate department ekonyara gudil n'abantu baito ba very depressed to a certain level ebitanda nimaite n'emichando naende abantu bamintu no mwaka oyomo nyasaye kawanchu mwaka okabire ntogendrete noene nyagitali noene rangi mwaro giti yakire bona boko gendo mwena wasore nyagitali ntubwate mpaka amenity nkume kitoshoanga nyagitali yaito yairandirobya nyagitali eri kemayane nkelinga is the only nyagitali ye region ye Kisii nerenge capital city ya Gaiga ya Homa Bay, Migori, Nyamira, part of Narok no enkelicho igonga nyagitali lazima ebe nero yoka engi ya PS enseme nateba nakwana mangana y'abasonga abakuru pretain bagotokonya igoro y'abanyagitali bako ibundi sagaiga ntu assign MOU n'abantu koru Canada bale timu ya mwe koru Kibos Canada Singapore India na Japan ntu arenge na barubugaiga to assign ngoto letter bale machine a catalog catalog chire Kenya gage chire bire choka echire Coast General na Kenyatta National Hospital. No ene private hospitals in Kivu at catalog. The third catalog through Sokotuara ni ya Kisii. okay Effort to abekire ntogendre to negotiate na barubu. Abantu baitu ba ukuna bange. Dere to ngo discuss igoro y'abantu gabono amangana mento. Heart attack cyabere kinyinge bobe. Umucyando munne tuakire konyoranga ki amabuta abantu baitu bagutumye. Nintagete mboli abange n'abanonye balenka mubulinga nkitwale ngigutumia kale ekiera heart attack cyabere kinyinge paka abantu abake bago kwesenga heart attack igone ngenje tukuragira mabuta kitogotumia kurugira
ibine bintu togendete ku address ne department ya health ya ito gendo nkere mwamboli ya igoro ya a contract kiri kianda onda nga ki chiloti kiri kianda litangani ikine gento kire court chi contract nchi achite court igon tuko nyara go discuss gente kemono lakini ndaite nkuane gento kitali kitabe material wotumiwa as a court egento keroro nkelinga esechi contract chiri class 8 7 and 6 igo chibwate chini ya milioni 100 na gaguntu bwate abangina abasae abantu bali disabled bonse bali catered no any advert tu abegete njabwate those categories ichikondiyo no ene elimu tobunete ase amangana aloti lakini ta identity nga kisenge nje nebintu bire court tingo nyara go discuss biona sana mheshimiwa governor asenge ncho kwamba kwira na magana gukora na magana contractors tiga tokura ni ngane ya magana contractors asoko genda sigetiki ya Busi stadium asomo konya konda nera aro ko sigetikiria tima itigetikiria nga ige ikere mheshimiwa governor na kero keninga kikira irige kakenga na gukuru ikegere timu yite ya Shabana timenye tigo se kwanya kwa kesabu nga chibesa ile ngaba koira asige agesero kia Raila Odinga stadium ime county ya Homa Bay na ndimna nabatebi lichiko elingo mosmeno eliko na chamutu na kuna chamaega etoje teto gaikagali stadium katwanyo stadium eli e contractor ntwanya go change e contract eli ya etu egasieli ne serikali ya etu mungwano oli umuchanda akolete achieta akatebwalde te pipe nganiga akalete pipe nganiga bona macha ali ayengo soagali tali nkonyara gosoka tukamde into kunyara kuwakana ekyara to kuwakana na hande tuchitube kichibes chindoro etogote butwaliri chibesoro kolega asina yaganeri mungwano oli akalimegeti karusi pipe chiri lakini akora kana chibese chimwererete chibesa konyoro akani abantu konyobaliri chibese chi etwe kwandenere mpaka igoro umuchanda omone tubwate no linga ki chibesa kanga okolire ata gitakanwe tokumdenga lichi koli godenga rasmo kolegas okoleki wakana egas gwa koleki kwa kolire already wakanire unless of the wasinyiru a contract ever terminated urwororo chibesa chiritigarete chiro segeti nande amangana ye contract na makong ndoko nyara kumoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante twe omweli o December osmekiro bonyansi namute bitina agenda aligero ni andons acha tukolegeti alafu naende gavana karto tigarete bona sewe nchumwa tebe stadium ti na inche tigamente yento ke kororo ndio bisio mugavana ko rugali and the county government ikiagara gali bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ne stadium wo swa ali no bisio mugavana no nyana ni wachi to kanyara paka no abaskali wote ni no makia sumu na incho kawaida no abaskali tinda duwana magana abaskali again mheshimiwa governor why did you decide ngekora kwa mwite ko irobisi yase agesero kia Busi stadium litangandi ante bega mo governor onoli orwetororo obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengeret konya banya abandon ntwa konya tukalengere ligasi ya innovation ngo kolekana yange mitinye bere tatu lakini yairigeka probably nyasaye ka wanja January na kuturasi wanza kutumia obisi ya government but again tigango te stadium nengiere egera alia kro monta agocha orra mangana alio bwe bibonge bwa enkokolekana chikoldo mal tokaliti taiyo ogocha gali wa isaransa wasabigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire a stadium kyo bisinjire gali chingia sana echitogo tumia esbono ega nonye chire chinke ne chinke chire
lakini tutaka mupira ime service nga sokorera abantu iko omuntu nacha konyororo na gwikeroro bamura bari mbayo igagose montra bawo cha konyoro gabana agero bishiwa gabana abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bawo n'abananchi nani no isanigete na barabu timenyete naenda abananchi ababa ko complain balenga mushiwa gabana Simba Arati nabwate bamura abuna ndi bagukiba mistreat abananchi bari bagwakirete kikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tubwate cases ase gwachire kero kende utaite ko kwanya abananchi ko bano ene ndagira kwanya baranga kero kende omuntu otemana ndi kwire na kabiro irwo omigugo kya segete kia babuna bamura ba Simba mushiba kama ndime tingira kwa ndi gorenga yante bega bamura mbayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana nabake nimbwate abaisi abana nabake bale aba muraba maite mekole nabegosoka none town igaiga iruke abantu ba Simba elita lya Simba gotumekanda isi sana lero ogenda urwana na mukawo athingise nyumwange na Simba studio agotebi ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town abantu gose umuntu abutolere estima ngansimba ogotebi ombutolere ento kieke estima abayibi bakoiba nsimba otuma abayibi elita lya Simba yani yabere raisi nga Simba nkoba abamura bali ntwalenge na barabu abamukwana ntwalenge na barabu kuri campaign abana bali twalenge na barabu campaign nga kit batasa letie kuralire bona bamanye kunyesali te kunyarekana abantu baonjukanire maite tiamba tebi kindobisi nimbwate ningere kando libangura abaskali ndemba mbaba internet nje no yabada enkonga tinda ibira muntu nenda mwamu yoko muntu arangitere talikende ikera nje tinda ibira muntu nduri okora biashara na muntu tinda ora muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngite Simba yaya nenda mwamu igendo nkeroro bade nga ekera abantu ba hate etinga kitukunye kero okogecha hate ekera abantu bakogechire banyolero okogecha nkoli gokora gasi ebagwanso bolimo bono propaganda nero bagwit karasi bakwana kende gyonse lakini ubuye ng'abantu baita abananchi bali bansali mbamanyete kimaene ngaki nkumulekande abantu abe umuchanda omone naba mulekire nande nkobasambande nokumuleka kuli kwane nalituranyale korosigas yagusire. Anyway, Governor, ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongorwa Kisii aiga mangana ya yoburendi pirengo mbiri bya mono ngo isaransande se security committee abutole inche county commissioner county commander abantu ba DCI ngo isaransa tole inche na batebiri ogwichana kwane na insecurity na security etalinga eroro eyende ne irekorosiwa n'abana siasa abana inchi ba Kisii n'abantu banje tomolembe insecurity siyabeire nesenge inchi town igaiga na chitobisi IMC na chitobisi nga promise amrabe pikipinkwaro chivale na inchi sana nyamwaroche mbalenge na inchi mpaka Sagero mwanamuziki agatera nga Simba gakure chikura abana boda baje kuliera gentu kieke eke gokoro nga musulio wita kagaya bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikera bamrabe kana so to bisi na alengreti gente getangani ngakinko babeka babambo manyanga etubwata bagendi chipigipigi bale 96,000 njenga tenga bantaba kakirusi 46 baba baigaroli 46,000 otiga bante 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakani basangireli shiringi emye muri ituko litkelmi bago sangireli 5 million bakole amatuke 200 oka ebago sangireli milioni 100 bakole emiti 10 oso mwaka ebago sangireli bilioni emu
ngokorosie billion mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose half a billion omwaka na bangokora biashara bindi byonse na bangokora nkagenda nchomo nyine ngakwa ne president nkamtebye kena president ekagoka nga Simba. That's a very brilliant idea. Nga kichibesa ngota etenkwe nkwe milioni mukamdenga yaya Mr President ane president nga chimilioni anibere akanga chimilioni ibere ngacha nkali kichibesa cyane we ko munyene chimilioni 3 nkabika aba murabeka nabalete stadium bagasangira chimilioni chinde ibere tukabeke account KCB chiro mpaka bona immediately na to abegete abantu nandi bagaonjoka bakarosi kiombe kende gao bagansa kurwana naliyo mumroyo mo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiyabwate tu no kirechera ikikia iteto mumroyo ababande muisonde baita mumronde na ere town iga igento kyo gokumya sababu etayo atnesenge njo mumroyo no akoba angena na Simba ngabaite bayigose kusimba rwese Simba bamraba tali nyangi tokolete na baro na magendra ali na mbegetense ndole gose nimba konye bamraba ali eba chandegete lazima amba bekamu na tagete na ndi ndikibese kindemba bekire ndole ngaki abantu aba mbanyali kuyikonya mbako genda pigipigi matukonse abantu balimba bwate pakabana babwata abakungu bakoragira Gorasma na nchomurai ndole ngaki nko bakonya ko chimoto Mheshimiwa Gavana senga ne ya security ase assembly ya county ya Kisii aba MCA mbale go tebekana bale nsemo yawo na mbaro batali nsemo yawo na siasa mbale basaganwa batukamage gavana mo MCA bwegodi ya baracho gati ya banda banke timenye tinga kyora kwa negoro yenga neye na ende tuwarera ba MCA abange bagokomochia na kerokende Simba tatutakere maya nini na kadhalika timenye tinga owatane kokonga igokorwa na ende nga kikogocha na kerokenda ibro mo governor moke kikwa bekira singi choko na kinge bunge ye county ya Kisii bokorere gasi asobwanga sana ni executive yao nande gagotebekana igakomenta umakuriraneria osobwamo abotaba MC bali bara sensemo ya Simba Arati abuna bo bakonyora magendero usikindi bali bakwamerere ose bali batari kiameka mona governor abarabu bali konyora kindi ndagedentebega ditangani aba MC bali na abana na ntintate ko ba discuss gara kintete ntebega lero mu MCA aimuke agosane na Simba uko yuka gutangaza nga Simba nkomputoraro umutu ogende mutonto okuminga umutu ki onya gotoka mutonto montonde bwense ba ipikire no ene gente kiwa kwa na igoro ya magendero bagukura kwanyolere bago omo MCA egasi yae nero cross budget Simba nje tingunyara cross budget yae tagukura matanga amwe budget abwendo gukura assembly arosie budget ororo igo ebintu biri bao korasa matanga biri sarakazi abataite ko ngaina abana inji bobwente ngaki budget yechi ward na rali ekorosa liu na assembly ekero bagosanira assembly babere discipline assembly eba tenga Simba nero okora kyoko baseli ngaki intaba assembly nchega asiane ikire ibere aba MCA bali barosi budget banyenge kerna nyeti egende barabuka banyeti egende COB ekolegas igo asitayo tukumira na aba MCA turawo mane na barabu magendro tayo najete county mononda idembate kanaje county nkanyora chigodi nchiroro chitabwate none project none aba MCA aba no bali ndagete kuru example ward mne ya basi boitangale yabwate milioni 6 chioka ward yende gekabwate milioni 87
ekero nachanga tenga binte bimbi gokorekana chibodi echonsi pi abantu abamba ngakirite kura enkobeka chibesa chisaine gochikire ward ekero nanyora chikire 39 million nkanyo project chinde nchikogenda tuganchira nabarabo chira ne 27 kero chira ne 27 chi project torere nchiri chigokorekana kire ward no ni chipale chitokora barabuka ba MC na ba tenga paragete nere okoraki nere batagete ekoro talinche Simba igento nkiringe batete nainwa barali lazima bono motebe abananchi baitobya ekero bulimo abantu ababwate isiko gali aba MCA ababande abake abande ndali kobwa abande nabayengo kole biashara etaoniga that's conflict of interest onyo lero Simba ninje ngo supply ninje ngo kole para embwento kwa ndechera tingo kora biashara kingo kore gasi gai egasi yo MCA na oversight registration na ku make sure nga egasi eri na bobwente ko makeri register actually register abantu bobwente ko makeri na ba MCA eseneta yache ime yaro ni gasi ne kolekanete onye te kolekanete o ekero amaswali aboli na control of auditor general na erwe senate kuboli kwa maswali gasi nga kiya kolekanete umbu yago sembo be na eresara ba understand inchirateyo tukumira no MCA ko mwana nere asabwente ku mwana asabwente kukura mwadone ekero montasi nyiru achiro nyole nga biashara mbiyo na changa sie kemegwe mengega emegwe ye chitenda ebikuro moigwete nebikuro byabantu na atachirenga wash was teyo gaige county mariogo amariogo mukoiba muri koiba na atachire pipe ye omwemse no yo watenga mutu oyo nkubuturo amarioga yatoka buoye korwe enyaktari level 4 omutu bikana abutoire no ebwa amariogo na anyorire akoiba ayoro mutu oyo rose matonyo butore oyo bwa amarioga arorasma na anyotachire watabire governor ase 39 million charkwanda ase ward mukaira ni 27 million mukaira 10 million na chicha chita si industrial park ose kaicha chita chiga na ende mwi wanane kwanza was it about a mutual understanding na MCA ose eri chiko libwatiri boy baba tiantebega abantu bali bagotebanga twarusire 39 million tuachirire na ndibone batenga tuachirire bobasi industrial park ire bo machoge burabu enyagitali amarani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitali anduru ntunyaga achite na World Bank money ekerna asabo president ngamtenga ogembo Mr President ogembo nerere the largest after KTRH asokurwali ngamde Mr President ga kinkonye ngagache ogembo agandenga Simba tingo gokonya gendo be kichibesa gokobeka milioni 100 nko 200 therefore lazima 99 nkulina inkurusi besechi chibesechi lazima besa nchiri koruisiko chibesa lazima uchinyole kuruese budget igo chibesa lazima tu enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri oro chiganeri nabuto kugamba nabaro badenga ki toirane egente keninche bieka nganchete nkeri chiko li chiko ndiringa there is no egente kekoro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding aki tobeke chibesechi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabo nguseni MC nko milioni 50 decide mwachi milioni sana lakini njengetenga abantu abonsi na abaito kusiengima lazima amba konye tokole gasi amo asante sana mheshimiwa governor kuiweka kanira aratali limo kogoteba se eward yetaliye yemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okole mirima se eward iyo kero kende asumuligerero motegere naro tali ku understanding akero kende omugabana Paul Simba Arati we county ya Kisii nabwate aba minister our point na ndarabute anytime batali elected omo MCA nigakiri sikura kaba elected naba menyi be ward ile unayoro omugabana we county ya Kisii wakere sikura under which circumstances mheshimiwa governor orachi gotenelele ward no mo MCA karo cholire ndede ntebega
aso gotenere ward tari gotena go present views kyaba assembly asa amagendero ninche kisheria ngokora amagendero andons wetrabo bisabana mu MCA identify chi project oro na barabwo na ndetaliero identify abana inchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutaetera osu aba MCA baroro omu MCA gasi ano korosiri chiko na connection achibesa chirito kobeka gochese chipaleji chakolere ndukie chakolere mirimo ta kogenda chigokora gasi egasi no mo governor o connection there is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgotenere wodi abugia kum ena atebanga das mantenenere e wodi ye e magendra roro akolekane Right. kerongo de bango tenrande bas chachi ninche ngotenenera mwemsebe kibachire balito gendrete gukora na barabwe gas etokwendera gukora gas ku make sure gas yabo yakolekana ground na ngento taramboli ngiringa ki ngana ateba omwana kubwata omwana oyo mugoko gonki okoroma oyo ndera agendete kugonki ngakie koba ari mwishimo gabana utaragenda ikyo nari wodi nyinge gwatebire ukigotendera chigwodinke iwo bukoreka numboro naba MCA bichi wodi ikyo sengige no emechandero ronga kiki nanyorire aba MCA ekemane kemangana ngiki aba MCA batataiti gokolegas batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na iwule ng'abantu abegasi yabo bataiti bakole kitenda badenga kyo igabana yalengore yanko aba MCA kitenda ichiko ndiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile ichi contract na buchigokora na insurance mando legacy ya kolege ndikiki ya bail that's all. Okay. Ntwibete ko boli goro ye basari in the last financial year mwaete chiward 3 million timaete this other financial year which mo commenta sengencho chiseme achiro china bachinge gete kyo mo ngono bole babanda do denga e basari negento kingencho sana no embono ntugwene tikwena na basari area lakini esengencho negento kingencho mono ikera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibesa babwate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na n'abajumbe bonsi kianda nkabarangire tukaigwana ngabadenge ngendo mokora inu irachi second chi college tertiary institution ko chigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ondora ataki komenta anke gochoro muchando toyo ntu ena nete 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya megende si vocational training center ki polytechnic ticheito chi million echinye chigende secondary kire ward nkonyorere na ndete tunyorenga ki na abantu bali ba abataka ngotumia tole kanisa tokonye tutumie abarai no ena aba MCA boka abanyene ekera abantu mbaroro bachande gite muno bamanyikanete lakini nkonyena natole chimilioni 5 echaringa 145 ono chachire 225 million tokoina na ochi basa mangana itiseme chitururanio naro chenkwa saineti okuiwana na gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timatikaro kendenga polytechnic chinde chiro chino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbinu ndenya una Nyaore ono Nyaore abandu batenga Nyaore nkatse itere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere igutangana Kenya ngima asa mangana vocational exams chiri bakwewe ekemaene nkilinga ekarna chite China ntua chite Wuhan City Polytechnic City Polytechnic na wane university yetu ya Nairobi tego ikera in terms of infrastructure abantu bali bode mpaka Boeing 77 ndege ile na pi ine Polytechnic ya Wuhan City tukagamba na baro tukatebanga ga kintu ta etokole exchange program batokonye China 1966 eyalinga maega ya Kenya
yaringi ntaka kubwa Kenya China rero to krumonta go itogelinga China ebwete no na America rero no na America nyene te kubwa China asiyaikire ebina byebintu nande ebintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda ororo abantu abatoibona na barbo ntwa sign te moyo nande ntete goteba ngaki moyo ilingo kolire gas mbate ngo tomabara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena ngaki ba gosomya mbalire digotokonya no ene equipment ochinyaore n'abanafunzi abange barasome bali bake baranyole bahetire buya nabo tukubatumana bagende no enchene etwachite n'aba MCA bane kartwachite China kwerende eyo polytechnic etwanyolta abanafunzi bonse bibakuru polytechnic nabako genda cross chima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntuikase gete ntu partner tuno na Toyota abana baito gusaba sae baito banyago soma nyaore kerba ruroro na nabo toko gende se kire ward cheito 45 trogo sento nyore kuimokia chisemi cha abana baito bakore form 4 batachite university. Watebera mwachite China nende wachorata wa MCA ugatiga abandi ndado de botalike maene na ete aba MCA bonse mpaka no na aba bono bodenga ntogosa ina barabu bonse na chite na barabu China abantu aba bonse pininje na barabu China umuntu utachite aida abwate uburere bwendege Orere ndege mboro abantu mbare batali koli na ndege pyo manyite esenge nchenge ekere koimuka bako ngenda ya nganyire igobona basirire abantu mbaro ba abande mbabwate no ene echi passport achiri abangi obaboli ni mbona babwate echi passport egaiga igonga aba MC bonspi na abaeti ku opportunity Boss ababachete nkiberanete nakyo korwase safari iri morate bana twachete nekeneke igente tangani igento bairanete nakyo is the mindset wonchulire ebirenge linga kitokolengereri noroche order kire order aba MC mbabwate some order abangi after barocha abantu baho kolegas mpaka margoba abantu ba kolegas na ndibut ko bagendera muntu atabuati batakabwati ngaki baokora chigossip mbaroche because kina cake enchire nene natakitinga kiti atogende aba MC abana bwa barayi na bakora abantu kibache enchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bonse around Mheshimiwa Governor ase county ya Kisii I remember very well like yesterday ekero kwa rekorigia oburai uno mugabana bwe county ya Kisii okwa bwate team mwalenge no senator obono nabo igo mu women rep obono bwe county ya Kisii abutwarorere mutali amobuya nabwango iga umu deputy governor nere agatoka karase team iyo ekabango mukorekano bwabere Mheshimiwa Governor tima idinga kero kende nkyura kwanere gorenga ne ine yarete bwo bonde bwensi burago Tanzania ke asokora county ya Kisii litangani inche tingo tuara bwaba bonde bwensi no mole munde aso kolegasi elia bananchi kera bananchi mbanga kerete kura mnanje Simba 1270 nyobwe abantu bane baratwara maisusu amangi tingo nyara kobwa egasi bangete nero ndigireti ngokora yendu gya kabere ntaito tebaiga ntubwate tofauti ndi yonse na musenetone musenetona bora anyole kabwate view ya ega ali kirao kwana that is part of democracy etole especially ya democracy senator ni bwate gasi yae agokora nero ira mangana yo oversight senate nero ira oversight ya over the counties igona bwate gasi yae mangana ndara kwana isko gali aina yae lakini nga ntuangaine na musenetone
mo women rep na bwate gasi ya tabwate gasi ya komunta ngaki na arure bitabu school na le mira match itari gasi yae na manyite nkia gukora tari gasi yae oja kombona na arosire classroom abantu wende komboli gore classroom babwende komboli gore chiro yobo chafu yokolika na ba MCA ne senator igo asiteyo tukumirana no mujumbe watatigamna tu igwana ntigoro ye basari yoka omujumbe gasi yae no ko oversight the national government ngakite yo montara anse goja gonjoka ngaki otungainire ebirasi otungainire chipara para taraga tiganda ababoli nkenya momenyeta Tanzania mwaro oseboganda ntebige nteke me national government yakole afadhali njengo denga ki para gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene ekemo president yuka ya debra ngaki economy anyolte edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabie kana roseti tax force bine na roseti ama chiko the same igonga asatayo to kumira n'abajumbe omujumbe oranyoro imugete okonya gutara gosoko ndama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose ondebwenzi igo biasha andatayo to kumira na mu MCA yana mujumbe gose mu women rep omuntu to kumira na nere no mu senator no mu MCA igo Nkwaba the national vice chairman sekiama kia ODM anentoroche UDA nagendrete ko swasana mbali tumaitenga rongoro Nyanza no rongoro wa ODM lakini bona iga mwachakira koba iga nchiragete iga so wachira na plans chinya egere ODM agendre koba stronghold na ya unerbotam baba UDA gaswaralia so etembali kebona bona iga the registered members Shino governor kubwate kana ri swali ya Sara Mtita kubolia ekende nkilinga ODM abwa sole omo vice chairman nationally muafili a competition yeke ama kia UDA emero lineri ya bono go chiko put in place ya solo ngorwa usi na ndi president madene UDA ro chire gusiboire ta gocha gusa hata gitenera koranga umaarufu ya yabere ayebuno mu governor na buno mo deputy chair mo konyibu mo nyakero go wikomikia ODM inkyo go chiko kora gosengi gwa kora kwa kinga ODM onyekeri ro buno ngotigarero go baigo tigango debe Kosubono anda kuna chagava nake opinion poll ya sogete kimbe ya tifa UDA na rengi gora number 1 kabwatu kuna ODM 22%. Tigante bega UDA omate sengenje na serikali there is a possibility ye promise vatara ikirani abantu begenete lakini UDA tego to irande eke amagio katobwate kira to konye na ende nturi kuruoro inche na vice chair ye ikiama kiane no ODM ne coalition yane na Azimio eke maana nkelina ki onyaliri na engo mujumbe Akiro mushimo gava na karo tabanga UDA dego to irane na nere wante serikali gonga kyo ai kwaro ringa ali atoire ntebinga UDA atoire other than yamaliogi to tebinga ki UDA atoire ga na tebire mpaka president is my no musani onali okwanira ingana ya cost of living ni president ninja acha okwale aikero kende getambo kero kwa irira soko konya abana inchi ya mono we county ya Kisii onye UDA terigo konya kende ayebuno mo governor ODM inkyo gochiko nkiwa konya abana inchi anamona se county ya Kisii mbia mono na kwambo triple litangane koruo bolemi korukwerende bono onye gotete koranke kerengere li ODM ne bintu na eresre kruigoro ngakitoko le bintu bye ntunto liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo to gukwana negento kubwata ngoro kigento kwa bwate kia UDA watatiganga ki to kubwata badenga bottom up ama udarulense achite igoro mwiso de president denga ngoira na alense after no ene deputy president am denga gaigaro bono tuachire bobe muno egento nkelina ki serikali ya UDA etuganyete torolenga ki wasene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill
chi promise chiae Thank you mheshimiwa into Gavana. ero ekore ekiarnere ne president ero ya etu munyu But imbora goika county governments moko bwatarana na national government. baba etubwati serikali 48 47 cha chichi county ne serikali enene Yeah. asitayo serikali endere enene kubweyende elia esenge engineer ko ecorusi resources chonsi ipi neli chikeli kubaga chibese chi wetanana etokubwatirana ekera bana inchi abatogo sabu olie mwana inchi president ego sabu nere ngo sabu Okay. iga uno bono togochiramu Okay. igonga is 48 governments one nation chi serikali ichi chira 48 lakini ense yaito neyemo Yeah. igo gasiane talio wanza kurwania serikali enene ibiashara byane mbiyo gawo tindi ko oversight national government Okay. oversight in national government senate noere na national assembly igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly Byomo sana mheshimiwa Gavana. Ono mwako yo mweli roro visi. Uno mugavana bwe county ya Kisii. Miaka 5 ngo erere. Kero kende nabora aligyo bugavana asetamu ya kabere county ya Kisii. Obonyore. Usekero kende to obonyora. Lakini igonta gitwire liswali ko bwate kananga bono kwa obonyora asitamu cha wibere. Na yorochi. ayolengeri ni timbo nyore tamu ya kabiri na I'm making sure nko making sure ngo kolera ndabantu baitega sibina bangete naende amasababo ntaetemba sabenga ki bange amasaba lakini niboli kwa bolia after miaka 10 that is it miaka 10 abana inchi aba nkora umaete to batenga male na romo elio Njengo deba male tali omwelio. Igoro ya male no bono to kuligereri. After miaka 10 nyasaye ka wanja kara to ikiororo na nda to muika na bora nyoro turangiri umuiko ebno ganeti etoko gende mna nyasaye to ganeti. Lakini isibono ese miaka 10 egasiane no kolera abantu bane bagusi egasi na bangete na ndengo nyekorande kando ne maliogi amange ngo korande gasi omone nangere wetira sabantu baye Governor Sobwango kwanira igoro ye ngana ye stage Kisii main stage antongo complain bale sana abantu ba boda abantu ba matatu igere congested icholiranete abantu they are hawking everywhere around town ono nonyene order yo muchibusongo Agiro mheshimiwa mbali ni stage hiyo ngatete twinchiriwe chiora kini kapro sicha bigura magena ali abekire ali mukirarire tayo nabana matatu ngote babolenga nkuru bale banko akiri ndi stage takorose mheshimiwa Gavana ndedo dali tangana ki abantu tigabayicholi bakole biashara town obugima bwa kongire abantu tigabakole biashara onde tayo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yoga ndotayeta abantu bakole biashara igento gya kabere igoro ye stage naje tenkanyora mbobere ntubegete kibetsa cyo rehabilitate goskorosia especially entry lakini echireli nenkere mono echireli ya stage nenke no ene kigali nkirigo isanaime ensemeli ya nyambira mate yonsi twiwananire nkorosi tole kano biororo kano bienene kigali kigo kya swaime ntogo seli muntu kurwe town abande bagumufuchora kana barore kigali kya kiroro na abantu bakubugulira ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini twate chigende se forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero tubona tukonya tukoli kichibesa lazima na ndi nchendoro gose ntuyigwana aba MC mbatenga ki tikaturali no ya million ibere kuro esmole echichi na abaete trole o centro si town ikine kitwe wana ne nabarabu etaoni yene nabubo sio bwagusi lazima tonyerosi ebe nintagetembo oli abakoli biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirangi town chinyomba chiabo chirorekane biya
no tubwate Central Bank ga ina batebinga Kisii nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kirigoris chikoru Homa Bay na Migori chonsi no chigo cha gaiga aiga Central Bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu city ebwate chibengi 19 igo chibesa muna chigonchoka na maiga ne chinyinge chire oyo no mucho monene oyo to kwetera Kisii Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia e town ye Mheshimiwa Gavana gukorera reka tugwate ni chinge sana tukore amangana amaji wasco Nyamira mbatagetekero kende na baragukwebaga batige na Kisii timaitingiora kwanere gorenga ne entete vega umuralia ikarona agitobis enanyo de wasco gekwete ngukwana nobolemo wasco enagitenga nyora chisegi chirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibesi cyalengororo bono umuralia tiango tebi gento na kolete igente getanga no make sure nga ebodi eri yalengororo yahiranire ebalengo sangeri chi milioni sana emo mutienyi ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure nga gasi yo na nyetenenere ekiera nintu tobwate shares chinyinge kubwanyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etubwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company muna to kuana bono iga eba ru 6 million eba kale go sangeri 22 million lere ba wakana estima boka manyene amalio na bakokora ba wakana balikira abantu bakoro banyari go sangeri chibesa ntwa wetera was kontu anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yetu korusi koja gotokonya amachaya agende emichi yabantu na ande barusi chipipe echinkoro cyalenge gaye ikyare chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka muya na botraro lechi gasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikyara besa nchiyalengoro wasco tiabwate structure mbono muntu aratake nayo ukore gasi ororo nanyira ni bono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo lero ninde nekimani nga mache ngo bali supplied no anyi pipe tubwati chinkoro nabantu baito mu chandororo ndayete kubasaba gakyonyo go connect ya mache amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngo akana tole estima na besa nchiyo chikoro chibese kino mubuko go chikoro no mwana inchi amache kuwanyore kake akana na lituranyora amacha aya abantu bande na barabanyore Biyo sana Mheshimiwa Gavana kamera yawe libona tabi kuonera mu gusiya garato gukora sideka isato inde tukole chinkwani chiri tukuri lero litangani ntagete mbakirembya mono abarali ase konyora libageri wisaransa nanje abananchi bane mbya mono nche bino mokoleri inwegasi ndaetote banga no mokoleri inwegasi ngo korande gasi mwantumete konye korande nonya muigweta amaliogi amange karoro amaliogi ali amange muigwete tali akende n'abantu banalete kuragira mono mpaka bakaruka nande bagende batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo n'abatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara gutorukira okuna kugosaba kwana ekiera chibesa chiasirite county yetu nechinyinge chi project nechinyinge chitalengororo ndayete kubuliga chi program chonsi ipi twachite tukababuli kubakorera tuli esechi ward 45 oboli mumbuli bogonya gotali ukarase motegerero oboli inje no mokoli no igasi muna eno abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ekibesa nabonko batiga lakini mogonte muna mwantebeti ndwane na barabo mpaka mba bwesegi nabonko rwana na barabo amatoke
aito ntogitagite torogo sento nyore echirengia kobweyere tubwate bono abantu baitu koru south mugrango lige na lieno ntogendrete korigia gosento bwate investor omochando omo ntobwate ntoranyora muntu bwate etaito yechieka isano gochigoro onye muntu karoro obwate etaito ebwate chieka isano gochigoro inchobi ane ntebi torete umuntu ya abeke factory ororo torole gosena akonya abantu baitu nerigena lya South Mugrango tokole investment erangira usigwororo kitayali cyokorosi nyomba kiri usigwororo abantu abasaye baliko onye ntokolika kurugaiga tolike no ena abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tuanyole tenene etagete ko invest chibirioni 5 asogo soki estima kuruso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwa komoya na na botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogocha kwebe kera togocha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yeke wanja kegocha umuriro monene pi oraru nyanzengima no koru nyantrago ga investor manyanga igona butoja konyora igasi asa abantu baitu nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kurwese investor awaka na landlords abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amawoga ayekere chiro neroro ga kichinasa ligitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mole report abali mimbalenga banyorera maoga chief kado ntaito ko report go ches molenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega igetisi ase tokorusi hasha kado emillion umuralia ndaidemba devinga Asha avocado itoko kora grafting bono iga is 250,000 toja kwenana ucha sabali toja kwenana avocado ine bwate chibesa chinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima ya abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyora chibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamangana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korra mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gento kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emillion yem as chineti sato kromochi etoko basaba gakikwanyorere net tonyebeka mugondo ekiegera neti nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo liritonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliogoita chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesande tubasa konyebeka mugondo abantu egento nkirore kyo mwele abanyagitali bakoruku CHPs mwensi ntoje tolonchi chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki egocha kubarangiri unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana governor echina ichinga kyo naendo kwaniro mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwako moya 2024 egento kyo mwele opi tinkwe bakobatebya abantu bamintonga incheni ndeno mugoko mbiya mono na nakona litangani nga mwanga akrete kura yaino nane mwanyagirite na fuje nene nkoba saba twaro kwegene oko nkoba kolera ndegasi yana lakini ndaite mbata kere esu kwengia no mwako muyomya akaposi nkarongo nyakurwa kamo onde ndaite oli otabwati nayo tyo kya mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twikire esu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragira ebieka Biamono sana mheshimiwa gavana. Biamono sana mheshimiwa gavana. Kwa kilembi mono sana sinchoko nyole biro biao.
gukwana ni bitaseni byonsi byorogongo rwa Kisii umonchu murigirere no monchu mutegereri wikira buno to wikira moerio ubwe nkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii nkwana yari kugokire ya mase mogo itiri bitaseni byonsi biburaria bya Kisii ntokwe gwa kambi mono cyase technical team na production yose kwa jumla wikira buno to gukorera na twakirembye mono sana sinchibiro byao nchenkoro kwa MC Dudus na nchenkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter twarobuligereria Rubia.